شيخنا وإلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد. Bermula ini sebahagian daripada manaqib Ummul Mukminin Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunakan rahmatnya, mengampuni serta meridhai bagi kita semua umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga dengan berkah semua itu Allah mengabulkan hajat-hajat kita, hajat dunia wal akhirah. Amin. Allahumma amin. Sayyidah Khadijah adalah seorang perempuan yang mempunyai kemuliaan. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala kalau menentukan kemuliaan, terserah bagi Allah. Wa tu'izzu man tasya, wa tudhillu man tasya. Siapa aja nang dikehendaki Tuhan. Dan kemuliaan itu sudah badahulu sebelum adanya alam semesta, sudah ada si anu mulia, si anu mulia, si anu mulia, sudah ada ketentuan Tuhan. Dalam dunia ini kisahnya aja lagi. Jaka alim, kisahnya aja, padahal kemuliaan itu sudah ada. Jaka orang tu mulia sebabnya sugih, kisahnya aja sugih tadi. Karena mulia tu sudah ada. Supaya apa? Begitu kita memandang orang yang mulia, kadada di hati bahiri dengan mereka. Karena sudah ada di dalam aturan dan ketentuan Allah. Jaka istilah sugih tu jua sudah ada ketentuan Tuhan, sababnya macam-macam aja. Bajualan harang aja sugih, agennya pang se-Indonesia. Agen. Hanya sababnya aja lagi, sababnya. Ada sababnya dibari urang, tulisannya sugih. Sababnya bedagang, sababnya maambil upah, macam-macam. Sabab tu kada memberi bekas. Ketentuan Tuhan itulah nang sudah. Itu. Model kanyang tu ditakdir sudah ada. Sababnya makan barang ai, wadai napa kah, ya Allah. Sababnya tu nah, macam-macam aja. Nah, jadi Sayyidah Khadijah sidin diberikan Allah kemuliaan. Sababnya dijodohakan Allah dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namun di dalam takdir dasar Tuhan bakal memberi kemuliaan. Jadi Allah kada bapilih siapa nang dikehendakinya. Kemuliaan itu sebabnya didapatkan dari takwa. Inna akramakum indallahi atqakum. Siapa nang paling maasi lawan Allah dan Rasulnya, itulah manusia nang paling mulia. Jadi bukan nang mulia itu karena bungasnya, kada. Jadi kadada nang istilah berlomba-lomba di dalam kabungasan. Kada. Karena bukan di situ andaknya mulia. Kemuliaan itu bukan letaknya di kekayaan, lalu berlomba-lomba untuk mencapai kekayaan, kada. Andaknya mulia itu adalah di dalam maasi lawan Allah dan Rasul. Nah, jadi di sini kita meminta kepada Allah, mudahan kita termasuk hamba nang paasian. Dengan berkat paasian tadi, di situ dapat kemuliaan. Inna akramakum indallahi atqakum. Manusia nang paling bakaramat adalah manusia nang paasian. Jadi bukan karena nang lain, kada. Apalagi seperti Sayyidah Khadijah kan seorang bini-bini lah, ya Allah, mampu mencapai kemuliaan. Padahal dengan sembilan nafsu, Akal cuma satu. Kan kalaunya laki-laki sembilan akal, nafsunya satu. Kalaunya babinian sembilan nafsu, akalnya satu. Nggih. Makanya napa-napanya aja, maaf minta ampun, nang ngaran babinian tu kada bapikir dulu. Handak nukar napa kah, kada bapikir dulu, tapakai kah, kada kah. Yang penting ada. Ya kalo, bilanya urang nukar, nukar jua. Ya kalo, bilanya urang beisi, beisi jua. Nang penting indah kalah. Nah, itu kan dengan nafsu sembilan tadi. Jaka handak bapander langsung tang, kada perlu bapikir dulu. Itu. Jadi nang ngaran bor itu dasarnya sudah. Jadi amun laki-laki bor itu bancir ngarannya. Inggih. Ya Allah. Inggih. Jadi mun handak manyanyarik tu dasarnya kada bapikir dulu. Inya nang ngaran akalnya satu aja. Mana bisa menang? Mana bisa kau bisa menang dengan sembilan nafsu, akal kada mampunya. Makanya babinian itu dicariakan guru supaya malawanakan si akal malawan hawa nafsu. Itu disuruh ke pengajian, belajar, mendengar nasihat, kada kawa nang satumat kada kawa, maksudnya sedikit kada kawa, harus banyak. Itu. Makanya yang melawanakan akan akal kita itu ilmu, amalan-amalan, apalagi seperti Ratib Al-Idrus misalnya. Itu adalah tambahan-tambahan untuk memperkuat si akal di dalam melawan hawa nafsu. Karena apabila kita ni kada kawa menanggulangi nafsu, maka diri kita itu lebih sesat, lebih jahat daripada binatang. Naudzubillah min dzalik. Nah, ini nang kita sedapat mungkin ni lah. Artinya maaf aja kita bausaha dan berlatih. Beliau dilahirkan 15 tahun sebelum lahirnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tatuha pada Nabi 15 tahun. Keturunannya daripada kaum Quraisy yang dihormati. Nah, jadi walaupun sidin keturunan daripada kaum Quraisy, namun tawadu sidin. Tawadu, kada agak, kada som, walaupun sidin keturunan kaum Quraisy. Artinya kan kaum Quraisy ini sesuatu kaum nang dimuliakan masa itu. Tapi sidin kadada nang agak, kadada sombong. Nggih. Sama apa kita ni handak baagak-agak ya. Di awak kita ni ada dua pian. Yang pertama simpang tiga asam-asam. Nang kedua simpang tiga asam-asam. Nang kedua di belakangnya ada pabrik gas. Bujur kada? Simpang tiga asam-asam, simpang pertama, simpang kedua, simpang ketiga. Nah. Asam-asam. Nah, ini asam-asam. Pabrik gas, iya kantut. Sama apa handak baagak kita? Ai pian, walaupun muha glowing, wah, tetap ada nang bangaran simpang tiga asam-asam. Bujur kada? Nah, tangan kita ni nah, sehari kawa kada menjapai najis. Nah, coba kan kada menjapai, jangan behera sama sekali. Jangan bakal. Ya kalo, kada kawa menjapai di mana handak hebat kita. Nah, apalagi pian-pian minta ampun, minta maaf, ya kalo, sebulan. Nah, ya kalo, ada tamu nang kada diundang. Ayo. Ini, oh, mentang-mentang muha pina glowing, kada ingat nang itu, diingat. Nang betapal ni lah. Bujur kada? Kalau pina agak kaya ini, kada ingat. Ingat. Ngalih ai, makanya ujar Allah dalam Al-Quran, Allah, "Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqah." Ya kalo, manusia itu kebanyakannya melupakan asal kejadiannya. Nah, itu. Ini supaya kita jangan agak hidup, supaya jangan sombong. Itu. Sayyidah Khadijah, lihati sidin. Walaupun keturunan kaum Quraisy yang mulia, namun sidin suka bergaul dengan orang-orang biasa. Ini kada mantang-mantang rombongan sosialita. Wah. Nah, ya ta. Nah, ya ta. Nih, pian tahu lah, bubuhan sosialita itu kasihan, makan aja nah babuk untung. Nah. Kalau pindah kena. Ah, itu. Jadi walhasil sombong itu adalah sifatnya iblis. Naudzubillah min. Iblis itu nang asal di dalam surga gin takaluar. Ujar iblis, nyawa manusia handak basombong-sombong, bungul pada unda, masuk surga aja gin kada lagi. Nah, ya. Itu. Kaum Quraisy. Nih. Beliau adalah seorang pedagang terkenal kaya raya. Nah, ini Sayyidah Khadijah. Tapi pang sidin bisa membawa diri dan menjaga diri. Walaupun sidin janda, tapi sidin bisa menjaga diri dan membawa diri, bisa. Nggih. Bah, pian, apalagi Al-Quran mengatakan, "Wa idza an'amna 'alal insan a'rada wa na'a bijanibih." Apabila manusia Kami nyamani, biasa inya kada tahu-tahu lagi, jar Tuhan. Nggih. "Walau basatallahu rizqa li'ibadihi labaghaw fil ard." Sekiranya manusia Kami uluri tarus rezeki nah, niscaya inya jahat di dalam dunia tu, berbuat kerusakan-kerusakan. Tapi Sayyidah Khadijah dengan kekayaannya, tapi beliau tawadhu. Dengan kekayaannya, beliau itu napa, berbuat tetap menjaga diri dan bisa membawa diri. Coba mun nang bangsa urang kita aja pian, janda, sugih, nah jarang ada di rumah. Ke mana-mana kah kena, saban hari Ahad ke Siring tah ya kalo. Umpat napa? Jogeng. Wah. Ini itu ngarannya jadlai. Bukan jarang, janda jarang dibelah. Nah, itu. Tapi alhamdulillah kita di sini dipelihara, amin. Alhamdulillah. Nah, ini Sayyidah Khadijah adalah contoh lawan pian-pian berataan. Ya kalo? Jadi walaupun beisi ini, beisi ini, beisi ini, tapi tawadhu sidin. Rendah sidin. Kenapa? Karena hidup di dalam dunia ini kada kawa diagakakan, semuanya belum tentu. Urang sugih mun Tuhan handak mamiskinakan satumat. Ya kalo? Nah, iya ta. Urang nang bisi jabatan kedudukan mun Tuhan handak melengser, satumat aja. Satumat banar. Satumat banar. Jadi kada kawa. Makanya nang kita hiriakan itu apabila urang baiman. Nang kedua matinya la ilaha illallah. Nitu nang iyanya. Bangsa dalam dunia napa ada? Ada, inggih, kadada apanya lalu dunia ini. Makanya ujar Rasulullah, ad-dunya, bukan Rasulullah, kada, itu ujar urang Arab biasa. Ad-dunya jabak, faman tajajak faqad tajarat. Nah, ya kalo, ujar Rasulullah, ad-dunya jifatun qadirah. Dunia itu adalah bangkai yang bosok. Ya. Makanya para aulia itu memiliki dunia malu kepada Allah. Dan mereka melihat orang-orang yang memiliki dunia kada hiri. Kenapa? Bangkai. Karena mereka itu yakin dengan apa yang disabdakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Rasulullah itu kada pernah berdusta mulai lahir, ya kalo, mulai lahir sampai pabila aja kada pernah berdusta Rasulullah itu. Makanya di dalam hadis ad-dunya, ujar Nabi kita napa? Bahwasanya dunia itu jikalau ada harganya di sisi Allah, niscaya orang Islam tidak, apa, orang kafir tidak akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. "Lau kanatid dunya tazinu indallah janaha ba'udatin ma saqa kafiran walau bisyurbati ma'in." Sekiranya dunia ini nah ada baharaga lawan Tuhan, niscaya orang kafir kada dibari walaupun seteguk air. Cuma lantaran kada baharaga, nah kukut ha situ, nah hantup ha situ, nah taguk ha situ, nah bantes ha situ. Pian misalnya di rumah, di muka rumah tu nah ada sampah batuyuk, lalu urang mintanya, keberatan lah pian? Ada. Malah ambil situ, malah diupah, ya kalo. Nah, malah diupah. Nah, sama itu jua nang ngaran dunia. Nah, jar Tuhan kukut situ, ambil situ. Tapi lawan urang-urang iman kada. Nang diberi Allah orang beriman, iman. Nang diberi Islam, nang dijadikan umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, itu nang asli nang diberikan oleh Allah. Nah, jadi nikmat dunia ini napa ada? Banyak sedikitnya tertinggal jua, banyak sedikitnya habis jua, hakun kada hakun tertinggal jua. Nggih, kada kawa. Karena sudah, makanya Sayyidah Khadijah sidin karena punya pandangan yang demikian, beliau hatinya tawadhu. Dan beliau walaupun seorang pedagang kaya raya, tapi bisa menjaga diri dan membawa diri. Nah, kadada terpengaruh dengan perbuatan-perbuatan jahiliyah, kada pernah. Makanya sidin digelar As-Sayyidatut Tahirah, pemimpin perempuan yang mulia, yang suci, karena bisa membawa diri. Bah, munnya kada bisa membawa diri tu nih, iya dah. Nang rajin di TikTok tu ada nang pina bajoget-joget, pon. Inggih, ba-TikTok kasihan tu, anu, urang handak mencari laki pinanya. Inggih. Siapa nang menyaksiakan itu ya, saitulah dosanya. Maka pakaiannya ngeri-ngeri pakaiannya. Ya Allah. Ya Allah. Han. Mudahan kita selamat berataan ya Allah. Jangan handak ba-TikTok-TikTok. Nah. Ini ba-TikTok jua sudah. Contohlah Sayyidah Khadijah. Beliau adalah seorang pedagang terkenal kaya raya. Manakala Allah menghendaki kepada beliau untuk mendapat kemuliaan dunia dan akhirat, sampailah khabar kepada beliau akan seorang laki-laki yang baik akhlaknya, terpuji, jujur, dikenal adalah namanya Sayyiduna wa Habibuna Muhammad Al-Amin. Rasulullah tu mulai lagi kakanak gin terkenal sudah. Bagaimana orang mengenal? Dengan kalimat Al-Amin. Seakan-akan nama Rasulullah Muhammad itu tidak dipanggil. Yang dipanggil Al-Amin, Al-Amin, Al-Amin. Karena saking jujurnya. Nah, itu. Jadi kenallah Sayyidah Khadijah dengan Rasulullah. Maka menawarkanlah Sayyidah Khadijah kepada Baginda Al-Amin untuk didagangkan dagangannya. Dengan gembira diterima tawaran itu oleh Baginda Rasul Al-Amin. Nabi ini bedagang karena sidin tu handak membalas jasa aja lawan mamarina nang bangaran Abu Thalib. Karena sidin bahari maharagu Rasulullah, di ketika abah dan mama sidin wafat, nang menyandang, nang menanggung sidin adalah Abu Thalib. Mun Rasulullah kada perlu harta. Karena apa? Gunung-gunung gin betawar untuk menjadi emas. Kada perlu, apanya aja nang dijapai sidin, handak jadi emas jadi, handak jadi intan jadi intan, tapi sidin apa, menyatakan secara zahir dan syariatnya mau jua sidin badagang, hasilnya sagan mamarina. Nah, itu Sayyidah Khadijah, apa, Rasulullah. Kemudian berangkatlah Baginda Al-Amin ke negeri Syam membawa dagangan Sayyidah Khadijah untuk dijualkan. Kemudian Sayyidah Khadijah menyuruh pembantunya Maisarah supaya membantu Baginda Al-Amin dalam perdagangannya. Ketika sampai di Syam, semua dagangannya habis laku dengan untung yang banyak. Setelah itu kembalilah Baginda Al-Amin ke Mekah. Manakala sampai ke Mekah, disambut oleh Sayyidah Khadijah dengan senang gembira dan ucapan terima kasih. Jadi saking sayangnya Sayyidah Khadijah nih lawan Rasulullah, disertakan Maisarah. Maisarah tu laki-laki, mun kita di Banjar ni Maisarah bini-bini. Nah. Jadi disertakan Maisarah dengan Rasulullah, apa, dengan Rasulullah untuk menjagaakan Rasulullah. Untuk menjagakan Rasulullah. Saking sayangnya Khadijah dengan Rasulullah. Nang ngaran Maisarah jua urangnya hati rendah, lembut, kadada sifat dengki iri, pun tunduk sayang jua lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bah, mun kurang-kurang ya lah, Maisarah itu kan anak buah lawas. Sedangkan Rasulullah anak buah hanyar, biasa. Nah, itu ada sifat cemburu, ada sifat iri. Kenapa bos pina? Nah, ya kalo lawan Rasulullah itu kan. Tapi napa nang ngaran Maisarah itu sudah hatinya lembut, urangnya tawadu, artinya pas saja tah Sayyidah Khadijah mengutus Maisarah ini, karena inilah orang nang mampu membantu di dalam perjalanan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berkat rendah hatinya, berkat tulus hatinya di dalam menggiring Nabi Muhammad, akhirnya Maisarah ini dibukakan oleh Allah hijab melihat keistimewaan maziah yang ada pada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, nya samitu bilanya kita tuh husnudzon, baik sangka, maka di situ Tuhan akan membukakan rahasia, rahasia makhluknya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keistimewaan itu akan kita lihat asal hati tadi napa? Rendah dulu, tawadu, jangan ada sombong, jangan ada iri. Itu. Akhirnya napa, setelah melihat kemuliaan dan kebaikan akhlak baginda Rasul Amin serta keberhasilan dalam berdagang, maka tertanamlah di hati Sayyidah Khadijah perasaan cinta dengan baginda Al-Amin. Ditambah lagi cerita dari Maisarah. Siapa kada jatuh cinta lawan Rasulullah, ya Allah? Muha pembungasnya. Hah? Inggih, hati pelembutnya, bapandir manis didangar, nyaman banar. Han Rasulullah sama apa? Makanya Sayyidah Khadijah sakali ja sidin nang minta bawakan barang dagangan, kada handak dua tiga kali. Kenapa? Kalau pina Rasulullah ditukari urang jua. Kalau pina diambil urang, inggih, kada kawa balambat-lambat ja siapa? Ya Sayyidah Khadijah nih. Biar aja supan satumat kisah, ya kalo. Nang penting dapat Rasulullah dulu. Nah, kenapa ya? Sebabnya ya Sayyidah Khadijah begini terhadap Rasulullah, karena Sayyidah Khadijah sebelum sidin itu kawin lawan Nabi, sidin dekat dengan ulama-ulama di zaman itu. Jadi ulama inilah nang membukakan rahasia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jaka bahasa kita, jangan takalain lah Muhammad. Kam tahukah? Alam semesta jaka kada Nabi Muhammad kada diulah Tuhan. Sorga jaka kada Nabi Muhammad kada diulah Tuhan. Rugi ikam nya kada dapat ngini. Nah, makanya jar Sayyidah Khadijah, unda biar susah kada apa-apa, asal dapat Nabi Muhammad. Unda biar mati peribahasanya kada apa-apa, asal dapat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa alihi. Akhirnya napa? Bertambah kuatlah cinta Sayyidah Khadijah kepada Baginda Al-Amin. Kemudian daripada itu menyuruh Sayyidah Khadijah akan Nafisah binti Umayyah untuk menanyakan hal keadaan Baginda Al-Amin. Kemudian berangkatlah Nafisah kepada Baginda Al-Amin dan bertanya, "Wahai Baginda Al-Amin, apakah yang menegak engkau daripada berkawin?" Jawab Nabi kita, "Aku tidak punya apa-apa," ujar Nabi kita. Berkata lagi Nafisah, "Bagaimana kalau ada seorang perempuan yang baik akhlaknya, keturunannya mulia, elok rupanya, kaya raya, menginginkan diri engkau?" Dijawab baginda, "Siapakah orangnya?" Berkata Nafisah, "Khadijahlah orangnya." Lalu Nabi kita menjawab, "Sesungguhnya," jar Nabi, "aku lihat Khadijah adalah seorang perempuan yang mulia, akhlaknya terpuji, bijaksana, terpelihara daripada pekerjaan kaum jahiliyah." Karena tabiat sidin tuh pertama adalah kada panyarikan lawan kada engken. Sayyidah Khadijah nih, pertama kada panyarikan, nang kedua kada, bah, pian dua ning ini nah ada, jangankan manusia, kucing gin jatuh cinta. Ya kalo, mbah, kada panyarikan, kada engken, kucing gin. Nah, mangosesep terus inya. Takana kita, mana engken, panyarikan ha pulang. Pahabisannya napa? Nah, ya Allah. Nggih. Ya nang nini nih. Ya Allah, melawat. Melawat ke mana? Anu, kawal nini beisi laki, kai nih meninggal dunia. Bulik nini menangis, ingui-ingui menangis. Jadi ujar nang anak minantu, "Kenapa nih jadi menangis?" "Ya am ja kai nyawa pabila jua kah mati ya." Kenapa? Kainya tadi mana engken, mana panyarikan. Sama itu jua si kai waktu malawat nangis jua, ya kalo. Kenapa? Pabila jua nyawa mati jalan ininya. Nah, jadi apabila kita engken panyarikan, orang sekitar kita menanti-nanti dengan kematian kita. Itu pian. Karena itu akhlak nang paling jahat sudah. Akhlak perangai nang paling dibenci oleh Allah. Karena Allah bersifat Rahman dan Rahim. Lalu kada menuruti. Sementara pesan Rasulullah, "Takhallaqu bi akhlaqillah, takhallaqu bi akhlaqir Rahman." Berakhlaklah kalian dengan akhlaknya Allah nang bernama Rahman dan Rahim. Pengasih, penyayang, itu. Karena tabiat wali itu dua tuh pasti ada. Kenapa? Karena mereka itu mentauladani, mencontoh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad mempraktekkan akhlaknya Allah, Rahman dan Rahim. Itu. Jadi Sayyidah Khadijah seperti itu. Akhlaknya mulia, terpuji, bijaksana, dan terpelihara daripada pekerjaan kaum jahiliyah. Kemudian musyawarahlah Baginda Al-Amin dengan paman-paman beliau. Hai, ini Rasulullah kada mau nang maambil sikap sendiri, membelakangi urang tuha kada mau. Karena siapa nang maharagu sidin? Nah, mamarina tadi bamusyawarah, bapadah, kada nang gus-gus tu kadada. Kada mau. Han sidin. Mun kita, ya kalo, bah, ada urang balu sugih handak, nah, kada sampat bapadah lagi. Tancap ja. Ya Allah, Rasulullah coba lihat ya, menghormati sidin. Kemudian musyawarah baginda kepada paman beliau, dan mereka pun semua setuju, maka mendapatlah keberuntungan dunia akhirat Sayyidah Khadijah karena berkawin dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah berumur 25 tahun, Sayyidah Khadijah berumur 40 tahun. Mudah-mudahan di dalam dunia kita dapat berkah sidin, di akhirat dapat syafaat sidin. Amin. Allahumma amin. Minta ampun, minta maaf, minta ridho, minta halal. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. اللهم كما مننت علينا بالإسلام فزدنا منه، وكما مننت علينا بالإيمان فزدنا منه، وكما مننت علينا بالعافية فزدنا منها. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد كل ذرة ألف مرة، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.